Bueno, allin p'unchay kachun munasqa hermanosninchispaq, tukuy uyariqkuna pikunachari kay radiota uyaririshanku, paykunaman napaykurini, Dios bendicichun kay p'unchaypi. Kunanqa sapa domingo parlaricunchispuni Diospaq palabranmanta, yuyaspa imaynallatapis kallpacharikuyta, yanapanarikuyta, hinamanta ñawpaqman thaskinanchispaq kay kawsayninchispi. Hina munasqa hermanosniy, kunan qhawarisunchis Diospaq palabranta, imatataq sut'inchariyta munashawanchis, imapitaq kallpachawasun o imapitaq yanapariwasun Diospaq palabra. Chaytaqa ñawirisunchis kay Gálatas libropi, Gálatas libro, chay Hermoso Testamento karishan Gálatas libropi suqta kaq hatun t'aqaynin hukmanta ñawpaqman ñawirisunchis. Chaypi imatataq atisun yacharikuyta, chari ari chay yuyaywan Diospaq palabranman chimpanachis hermanosniy, imallapipis kallpachawanqachari, yanapariwanqachari, Tata Diospaq palabranqa mana qhasillachu, sinoqa sumaqta kallpachawanchis. Nin kay hinata Diospaq palabran kay Gálatas suqta kaq hatun t'aqaynin hukmanta ñawpaqmi. Chaypi patitampi nirishan puraqmanta yanapanakuychik, puraqmanta yanapanakuychik, chay kashan tema y chaymanta parlarishan. Nin kay hinata. Hermanosniy, sichus qankunamanta pipis huchaman urman chayqa, qankuna espirituman hina kawsaqkunaqa llamp'u sunquwan allin ñanman kutirichiychik. Qampis allinta qhawakuy, paqtataq qampis urmanaykipaq hina kashawaq. Puraqmanta yanapanakunachik ima llakiypi rikhurispapis ajinamanta Cristo leyninta hunt'anaykichikpaq. Ni pe kasun, más bien nin kay hinata, ni pe kasun ruwanan kashaspa, ruwanan kashaspa may kasqanta yuyakuqqa, pay kikinta ch'awkiyakun, pichus yuyakun manchay kasqanta nin, pay kikinta ch'awkiyakun. Ajina kaspa ukpis pay kikinpaq qhawasqanta allinta kawsakuchun. Ajinaqa paypaq ruwasqanmanta sunqu hunt'asqa kanqa, manataq waqpa ruwasqasmantachus imaraykuchus sapa ukpis ruwananta ruwanan tiyan. Pichus evangeliopi yachachisqa kaqqa tukuy ima allin kaqta yachachininman haywarichun. Ama piwanpis ch'awkiyachikuchunchu, Dioswan mana pukllay kanchu. Runaqa imatachus tarpun chayllatataq uqharinqa. Kaypi tumpata sut'incharisunchis. Noqa rikurqani wawitas pukllarikusharqanku patiopi, hinataq t'uru hina kasharqa, mana sumaq hallp'achu kasharqa. Pero wawas pukllasharqanku. Ukllata uk wawita t'ilinkakun urman moqetun lluqhikun sinqanta kakun pampaman waqarin pacha qhaparin wawaqa. Pero mamanqa kurriykuytawan sikisitunpa k'aqchan pacha nirqayki mana kurriykachanaykita, imaqtin kurriykachanki nispa k'aqchaykun. Noqa qhawashani llakiywan imaraykuchus atishaspa wawata uqhariyta, moqetusninta qhapuriyta, consolariyta chay nanaynin patapi astawan yapaykun k'aqchaspa sikisitunpi. Chari mashka mamas tatas chayta ruwanku, nirqayki mana ruwanaykita kay k'aqk'aqkunku. A veces chayta machu runaspis pantaykunchis hermanosniy. Mayqin hermano llakiypi ima ñak'ariypi kashan, Noqanchisqa kusipayashanchis, umanchayqa ninchu walejta huchapi karqanki, huchapi kunanqa muchuy ari, aguantachun ari, nispa antes yapaykurishanchisqa. Mana hinachu kasqa Diospaq kamachinqa. Tata Diosqa kamachishan yanapanakuychis qankuna ukhupi uqharikuychis pichari ñak'ariypi kashan chaytaqa ama patampi yanapay, ama patampi astawan yapaykuychu nanayta, llakiyta. Hermanosniy, sichus qankunamanta pipis huchaman urman chayqa, qankuna espirituman hina kawsaqkunaqa llamp'u sunquwan allin ñanman kutichiychik. A veces hermanos urmanku manchayqa manchay llakiypi kashanku y ñuqanchisqa mana yanapanarikushanchischu. Huchaman urmaqtinkupis ñuqanchis rimashanchisaq, mana uqhariy munashanchischu, antes kusipayashanchis wale kunanqa hina wich'urpana iglesiamanta, qarquna iglesiamanta. Mana hinachu. Tata Dios Señorninchisqa huchaman urmarqa David, pero ma qarqunchu, ma wich'unchu. Aún Sansón huchaman urmaykurqa, pero astawan qhipanejtaqa hina llakiypi payqa orakun, mañakun Diosmanta y Dios perdonarqa Sansontapis, hinamanta enemigosnintapis vengarqa, aunque huchantaqa pagarqa wañuywan pobre Sansonqa. Pero ajina Diosqa listo kashan uqharinapaq huchasapa runata, llakiypi kaqkunata consolanapaq. Entonces, imaniyta munan hermanoy, qan creyente kanki, kashanki churasqa kay vidapi almasta salvanapaq, astawan uqharinapaq, astawan kallpachanapaq, wasita sayachinapaq, mana phaskanapaqchu, mana qarqunapaqchu iglesiamanta, mana sientechinapaqchu, sinoqa antes aún chay hermanos pikunacha huchaman urmaykunku, procurana amaña urmananta, procuranachis uqhariyta, animariyta, ama patampi antes maqaykamuychischu, mana hina walejchu hermanos niy, yanapanarikunanchis tiyan. Uj pastor mosqokusqa ari uj tuta puñuykusqa llakisqa pastorqa, kay hermanos ma yanapariwankuchu, sapallaytapuni saqiwanku, sapallaypuni imatapis ruwani nispa puñuykukusqa llakisqa orakuspa pastorqa. Hinataq mosqoyninpiqa mosqorparisqa kay hinata. Paymanqa umaman wataykusqanku carretonta, chay bueywan mana aysanku carretoncitutaqa, Santa Cruz ladopiqa chay unay karqa, chay taxi karqa ima chayqa. Wataykusqanku, cargaykusqanku, pastorqa caballo hina, burro hina aysashan nin, k'iw, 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 mana atishanñachu nin ari aysayta, t'ururataq kasqapis, carretontaqa ma aysay atishanchu umanpi watasqa, kunkarishan kunka q'aykuyta apenas aysashan pastorqa. Pero hinapiqa tumpata qhipa qhawarisqa hermanosqa tropita hamurishasqanku. Kusirikusqa pastorqa ari, kay hermanos kunitan tanqaysiwanqanku, kunitan chayarparisa, carretontaqa aysaysiwanqanku, tanqaysiwanqanku nispaqa pastorqa kusirikusqa, chantaqa tumpatawan kallpaykuris chamunanku kamanos. Ari qarituman qhawasqa rikusqa hamushanku pastores, pastores hermanos. Entonces tumpatawan aysarisa nispaqa kallpaykurin pastorqa. Pero ratomanqa manaña atisqachu astawanqa kikinpi carretonqa ni qhipan ni ñawpaman aysay atinchu. Chanta qhawarisqa qhipata maqtinqa hermanos machamunkuchuri tanqaysinawankupaq nispa. Pero ima pasasqa chaypi hermanos niy, tanqaysinankutaqa antes pataman wichariyusqanku entero mana tanqaysisqankuchu. Chayta pastor manaña aysay atinchu ari, tanqanankutaqa antes pataman wichariyusqanku chay hermanos chamuyta, chay carretonman wichariyusqanku. Kunanchu chay hina kanman, chay hinachu kanman hermanos niy, iglesiasninchispi, hermanos ukhupi, tanqaysinanchista, yanapaysinanchista antes wichariykunchis pataman manaña kuyurikunankupaq. Mana chayta ruwanachu kasqa, chayta nishan kay apóstol Pablo kamachishan hermanosta, sinch'itapuni yuyaychashan nishan, qankunamanta pipis huchaman urmaqtin chayqa, qankuna espirituman hina kawsaqkunaqa llamp'u sunquwan allin ñanman kutirichiychik. Arí, Tata Diosqa huchasapasta mask'aq hamurqa, aún chay pantasqa hermanosta uqharirqa, mana Judastapis wich'urparqachu, hasta último aguantarqa payqa. Pedro ancha simisapa karqa, renegón, arí, venganzas ruwakuy munaq, chantapis uj kuti ultimotaqa kinsa kutin negarpan Señorta. Pero mana wich'unchu, mana qarqunchu, mana ninchu kunanqa infiernoman kachaykusqayki nispa, mana. Pay arrepientekun, perdonta mañakun, aswan kamachita ruwaykun Pedrota, kikillantataq Pablota, kikillantataq profetas Antiguo Testamentopi, mana chiqampunichu karqanku, pantayniyuq karqanku, pero Señorqa aguantan, Señorqa pacienciakun, pacienciawan watiq uqharin, watiq uqharin, watiq uqharin, hasta uj kutiqa nisqa, mashkha kutita hermanoyta perdonasaqri nispañataq tentacionman urmaykuchiy munanku Jesusta. Jesustaq nin, bueno, lluqsinanrayku chaymantaqa nin, 70,000 kutista perdonanayki tiyan. Chay niyta munan tukuy tiempo, perdonanayki tiyan, mana huk kutillatachu. Ichas Diosqa tiyan paypata yuyaynin imaynata aswan qhipanejta ocupanqa, imaynata Dios pacienciakurqa Pablota, huk perseguidor saqra runa karqa, kirusnin khamurarikus ningrin p'atarikuspa hermanosta carcelman churariq. Pero aswan qhipanejtaqa provecho hermano kaykun ari, sumaq predicador ari, Tata Dios ocupan. Entonces qan yachankichu hermanoy, aswan qhipanejta icha sumaq provecho iglesiapaq kanqa, bendición kanqa, cambianqa familianpaq, familianta. Uj hermana oracionpi waqaririkun, uj kuti haqay Cochabambapi nuqa chaypi iglesiapi nuqapis miembro karqani, waqarikun. Chantaqa oración ninpi nin, Señor, gracias ta qoyki qosaymanta, qosay chay hina maqawaq, borracho karqa, kay hina karqa. Pero nuqaqa sigue mañakuyki, sigue mañakuyki, sigue orakuni payrayku. Kunanqa creyente, kunanqa pay iglesiaman rin nuqawan, chaymanta kusisqa kani. Pero kay warmisita paciencia con qosanwan, hinapis parlallampuni Señormanta, mana qarqurparinchu, mana wich'urparinchu, mana ninchu, waj qhari maskarpakusqa kunanqa, kay qosayqa mas sirvinchu nispaqa, mana. Napi Corintios libropi nin, ama saqenakuychischu, ama t'aqanakuychischu, mana creyente kaqtinpis oraychis, Tata Dios cambiallanqa. Ashka testimonios tiyan, Señorman k'askakapunku, mashka nuqa ashkhata rikuni riqsini, pikunachari sigue el Señorta qhatikunku, sirvikunku, y hinataq ultimota creyente kapunku. Chaymanta kay Diospaq palabranqa nin, espirituman hina creyente kaqkuna poqosqa hermanos, ña unaytaña, ña Señorpiña kankichik, qankunaqa nin, llamp'u sunquwan allin ñanman churaychis chay hermano urmasqata hatarichiychis nin. Puraqmanta kay iskay kaq chiqllayninpi nin, puraqmanta yanapanakuychik ima llakiypi rikhurispapis, ajinamanta Cristo leyninta junt'anaykichikpaq. Ari, Señorqa hamurqa uqhariq urmasqasta, uqhariq huchasapasta, uqharirqa desanimasqasta tukuyma. Hermanoy, pacienciarikuy, yanapanakuy, yanaparikuy, yanapanakuychis qankuna ukhupi. Nin, si mayqin huchaman urman, ama patanman qanpis chay mama hina maqaykamuychu, astawan wicharikuychu carretonman hinaqa, sinoqa ni imaynamantaka hermanota kutirichiyman Señorman, imaynamantataq animariyman hampunanpaq iglesiaman. Ajinata nuqanchis ruwananchis tiyan munasqa hermanosniy, yanapanakunanchis tiyan ichari, chayta sut'incharishawanchis kay Diospaq palabranpi. Sichus qan ñawirillankipuni kay Gálatas librota, suqta kaq Suqta kaq hatun chiqllayninta nin, nin kay hinata astawan kinsa kaq chiqllayninpi. Ni pej kasun ruwanan kashaspa may kasqanta yuyarikuqqa, ama qanqa piensaychu may kasqaykita, qanqa mana ni hayk'aq urmasqaykita. Mana. Tukuy pantayniyuq kanchis, aún pastorespis, sumaq ancianospis, sumaq creyentespis pantayniyuqpuni kanchis, pichus mana urmanchu llusk'anqapuni nin, ajinata nin. Ajinaqa sapa uj qan kikin qhawakuy imaynata paqtataq qampis urmallawaqtaq nishan. Ajinaqa paqta ruwasqaykimanta sunqu hunt'asqa kanayki tiyan qanqa, ama qhawakuy, ama niychu nuqaqa ma urmanichu, nuqaqa ma hinachu kani. Qanqa qhawashanki ichhuta ñawinpi vecinoykikta, hermanoykikta, qanpaq ñawiykipitaq tronco karishan nin. Ajinata Señorqa nishan, qhawakuy qampis, paqta urmaykuwaq qampis, llusk'arpariwaqtaq. Entonces ama kusikuychu waqkuna urmaqtinku nishan, nishan kaypiqa. Pichus evangeliopi yachachisqa kaqqa tukuy ima allin kaqta yachachinan, yachachiyninman haywarichun, ama piwanpis ch'awkiyachikuchunchu. Pichus nin kaypi pichus creyenteña unay creyenteqa yachachisqaña kashan, entonces uqharichun uqkunata, ama piwanpis ch'awkiyachikullaychu. Diosqa mana pukllakunqachu, runaqa imatachus tarpun chayllatataq uqharin. Uj día qanta uqharisunqanku, hermanos ni. Uj día qan urmaykunki, pero Tata Dios waqkunata ocupanqa qanta uqharisunankupaq, sayarichisunankupaq. Kay pasa joven kashaqtiy uj kuti llakiypi karqani noqa. Ña casadoña karqani, wawitasniy huch'uysitus, manataq ni mayqin iglesia invitawantaqchu pastoreanaypaq ni ima, pisi qullqisituwan kashayku, ni pi yuyarikuwanchu noqamantaqa, ni pi mahamuwanchu willariwaq, pero uj misionero Camiri llaqtamanta pacha hamuspa uqhariwan, pay animawan, kallpachawan, hasta carta invitacionta apaykamuwasqa, rinayki tiyan, pastor kanki Camiripi nispañata invitawan. Chay kusirpachawan, aunque más rirqanipischu porque ñuqa Cochabambapi tiyakusharqani, entonces mana animakuykuchu wawitaswanqa riyta chay karu llaqtamanqa, pero animaykuwan. Chaymanta el Señor uqhariwan, uqhariwan, y hasta ultimotaqa presidente usemanta karparini, iglesiasta yanaparini, kay law haqalati tukuy mana tiempito chaymanta purini. A veces uj tiempituta llakiypi kanchispuni, pero Tata Dios ocupanqa uqkuna uqkunata uqharinawanchispaq, mana ñak'arinanchispaq. A ver, imatataq astawan sut'inchariwasun kay Diospaq palabranpi, chayta qhawarisunchis kay Salmos libropi. Arí, salmista David ancha experienciayuq, payqa sumaqta qillqarin, imaraykuchus paypis yanaparin, pay yanaparqa ashka hermanosta tukuy runata salmista David. Ñawirisun kay pachaq tawachunka suqtayu chay hatun t'aqayninpi Salmospi, chaypi imaynatataq nishawanchis yanapanakunamanta uqharikunamanta nuqanchis ukhumanta. A ver, ima nishantaq chaypi Salmos 146, ñawirisun suqtamanta hasta chunkakama ñawirparisunchis. Kay hinata nin kay Salmos libropi, pachaq tawachunka suqtayuq hatun t'aqayninpi suqta kaq chiqllayninpi nin kay hinata. Nin Tata Diosman parlarispa David, payqa ruwarqa cielota kay pachatapis, mana mama qochata tukuy chaypi kaqkunatawan. Payqa nisqanta hunt'anpuni, justiciata ruwan, sinch'i llakiypi llakisqasman, sinch'i llakisqasman, yarqhasqa kaqkunaman, mikhuchin, carcelpi kaqkunatapis nin kacharichillantaq carcelpi kaqkunata urqumun niyta munashan. Tata Diosqa ciegosta qhawaricherqa, urmasqasta sayaricherqa. Tata Diosqa cheqan runasta munakun. Tata Diosqa forasterosta waqaychan, yanapantaq viudasta, wajcha wawastapis, saqra runastari ñanninkupi musphachinku. Sion Tata Dios wiñaypaq kamachinqa, Diosninchikqa wiñay wiñaypaq kamachinqa. Tata Dios wajchasta khuyan, viudasta khuyan, onqosqasta hampin, carcelpi kaqkunata carcelmanta urqun, ichas almanku carcelpi kashan, pero Señor kacharichin supaymanta, hinamanta liberacionta qun Señorqa. Señorqa Tata Diosqa kashan allin kaqta ruwanapaq, mana ni pita astawan tanqaykunapaq, nitaq astawan urmachinapaq, ichari? Chayta kaypi salmista Davidqa nishan, Tata Diosqa wajchasta khuyan, carcelpi kaqkunatapis tukuy llakisqa kaqkunata kusirichin, ajinamanta uqharispa runasta, chayta sut'incharishan kay Diospaq palabranpi. Pero noqanchis a veces nenqa anchata qunqarparinchis, mana yashanchischu yanapanakunamanta, chaytapuni k'amishawanchis. Yanapanakuychis. Hermanoy, qan iglesiapi churasqa kashanki bendición kanaykipaq. Tukuy hermanos kusirikunanku tiyan. Way cosa kay hermanoqa hamusqa cultoman, maki qhapirisonqanku, mana chejnikusanqankuchu. Imaraykuchus qanqa bendición kanki hermanospaq, yanapa kanki hukkunapaq, hukkunapaq, musuq hermanospaq, antiguo hermanospaq, chay renegones hermanospaq, chay phiñakudores, chay ch'aqwadores, tukuyta pacienciakuna tiyan. Tata Diosqa manchaytapuni pacienciakuwanchis noqanchiswan. Noqaqa may chhikatachus pacienciakuwan Señorqa. Mana sumaqpunichu karqani, pero Señor, gracias Señorman, kay chhika wataskama kawsachikushawan, pacienciakushawan, imaymana llakiykunasniy tiyan, pero Señor uqharishawanpuni sapa kuti, sapa kuti. Noqa reparakuni, sumaqtapuni reparakuni imaynatachus Señor noqataqa khuyakushawan, munakushawan, uqharishawan, wakichipushawan ima faltaqtapis, wawasniytapis bendicishan, familiaytapis bendicishan. Chaywan, chay kusiywan noqaqa mapuni t'aqakuymanchu Señormantaqa, ichari? A ver, tukuchanaypaq ñawirisunchis Romanos librotañataq. Pablori imatataq parlarin yanapanakunamanta, khuyanakunamanta, ichas mana qan qhapaqchu kanki, pero atisqaykita haywarikuy, pichá necesidadpi kashan mikhunitatapis. A veces nin noqa mikhurishani huk pensionpi o wakin chimpaykamanku, noqa nini k'askayku hermanoy, kay mesayman hamuy k'askay mikhukusunchis, ya hasta huk almuerzotawan mañapuni mikhukuyku ajina. Ashkhapunitaq gastakunki, mana qhapaqpunichu kanayki tiyan yanaparikunapaq. Huk hermana onqoykusqa noqa apani hampisituta, mana ancha ashkhata gastaspapunichu. Chay pandemiapi ñuqamanta astawan ñawpaqta hukkuna onqurqanku. Punkitunkuman apani warkhuykuni punku altapitankupi, chaypi mikhunitasta, pollituta, arritusta, azukitata, imitastapis apani. Ma gran cosatachu gastani, pero apani chay situta. Mana huk chiquitata apawaq chayman, chay hermanaqa manchay agradecesqa kashan Señorman, chay hinapi yanaparisqayta. Ma ashkhatachu aparqanipis, pero hermanos niy atisqaykita mana qhapaqpunichu kanayki tiyan. Chantapis pacienciakuypikunachari as renegones, as piñakudores o huchaman urmarinku, pacienciarikuy. Señor pacienciakurqa 12 apostolesta imaymana saqra kawsayniyuq karqanku, imaymana caracterniyuq karqanku, wakin renegones, wakin vengakudores karqanku. Imaymanata Señor pacienciakun, pacienciakun. Qanri manachu pacienciarikunki, uqharirinki, yanaparinki, Chay urmasqa hermanota. A ver, kay Romanos libropiñata tiempoqa rato pasarpariwan noqapaqqa halkawan tiempoqa ari sapa predicaqtiy mana tiempo kanchu, pero mana unaytachu tardasunchis. Romanos libropi 15 hatun t'aqayninpi sumaq anotarikuy, sumaqta qhawarikuy chayta nin. Nin kay hinatas Romanos libropi creeypi kaq kallpachakunaqa, creeypi kallpachakunaqa pisi kallpayuqkunata yanapana, kallpachasqa kaqkunaqa pisi kallpayuqta yanapana, ñawpaqman rinallankupaqpuni, ama nuqallanchikchu allin kaqta mask'ana, sapa ujninchik runa masinchikta kusichina, imatapis paypaq allinninman ruwaspa, ajinamanta creeypi wiñasqa kanapaq. An wiñasqaña Señorpi kanki, entonces yanapay uqhari uqkunata, ama qanllachu cieloman yaykunki sapitayki, mana. Entero yaykuchunku, entero Señorta qhatikuchunku, entero hermanoy, yanapanakuna chaymanta parlarikunchis kunan paqarin, kunan kay p'unchaypi, qanqa churasqa kanki yanapanakunapaq, uqharinapaq, ari. Ñuqa castellanopi yachani niyta kay hinata, pichus mana sirvinchu kawsanapaq kay vidapiqqa, mana sirvinchu kawsananpaq. Castellanopi nin, el que no sirve para servir, no sirve para vivir, mejor debe morir. Señor ninchik Jesucristo chay ejemplota qowarqanchik. Ñuqa hamuni qamkunata kallpachaq, qamkunata sirveq, mana qamkunamantachu ñuqa sirviykukusaq, mana qamkunatachu provechaykusqaykichik, sinoqa ñuqaqa hamuni qamkunata sirvinaypaq, ajinata Señor ninchik Jesucristo nerqa. Tukuy vidanpi payqa mana masqarqachu qhapaqyayta, nitaq cargo ocupayta, nitaq hatunchakuyta, mana. Payqa Diospaq kamachin hina hasta último kama payqa Señor pusakapunan kama, wañupunan kama, payqa ñuqanchikrayku oracionta ruwarqa hasta wañuy patapiña kashaspa, última oraciontaqa Señor Jesucristo orakurqa hina ñak'ariy patapiña kashaspapis payqa sigue bendicionta churaykushawanchis. Payqa Tata Diosta nin, Tatay ama cuentaman churaychu kay huchasapasta, kay huchas ruwasqankuta, ama cuentaman churaychu, perdonay kay ruwasqanta nispa, ruwasqankuta nishallampuni payqa. Mana vengativo ninchu, mana nina para urmarpamuchu, wañurpachinu kay runasta, mana hinata nishanchu, sinoqa antes oracionta ruwashan huchasapaspa. Qampis chay yuyaywan, chay sunquwan, uqhari urmasqa hermanota, sayarichi, kallparichi, y si yanaparikuy munanki, imitapi faltarishan, yanaparikuy, imitallatapis apari, iglesiapipis yanapaysikuy, churaysikuy. Qan kashanki Señorta sirvinapaq. Imaynata sirvisunri? Sirvispa runa masinchista, sirvispa hermanos ninchista. Dios bendicichun kay paqarinpi, kay p'unchaypi, tukuy hermanos ninchis pikunachis kay radiota uyaririshanku. Nuqawanqa yachallankichis hermanos niy, qhipan domingo kama kachun.